Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wa Valentine's Day weethĩwa wĩ mũseo. Nĩna ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda kũnengelelya maũvoo tondũ mekĩkie ikono inya sya nthĩ ya Kenya. Na mbee twamba mũnengelelya maũvoo ala tũmanengie wĩto nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. ODM yasya ũsakũaninĩ wa 2027 ĩkaseũvya silikalĩ kana ĩlikane na ala meũmĩseũvya. Spika Wetangula kũkũlya atongoi mathingĩlĩle mũuo na mĩtuo mĩseo ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani mũnene wũkĩte. Mũsumbĩ Ruto kwasya silikalĩ nĩyumĩtye kũsũvĩa mathayũ ma syana na amwaitũ. Na ala me mĩtwaanonĩ kũkũlw'a matetheanĩsye mawĩa mĩtwaanonĩ yoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ twĩĩthĩwa nayo, ĩndĩ nĩũkũlya ũnengelelye woni waku nthĩnĩ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ngĩũnengelelya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Woni waku tũtũmĩe nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nĩwenda atongoi ma kĩũteti kũlũlũmĩlĩlya mũuo na mĩtuo myaĩlu ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani mũnene ũendeeye na kũthengeea. Wetangula aweta kana ateti nĩmo mambĩĩaa ũtolonga mũuo wa ene nthĩ yĩla maneena ndeto ite na mĩsingi mĩseo kana kũothotheea kĩmena katĩ wa ene nthĩ. Ũneeni wake waendany'a na atongoi aingĩ ma kĩũteti ala maneena kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Tala Matũngũlũ ma Moses Mũthama Ndũia. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Spika Wetangula aweta kana mũuo nthĩnĩ wa Kenya nĩ wa vata na no nginya atongoi makunĩkĩle kĩla meũneena na kyonthe kĩla meĩka kwondũ wa mũuo wa ene nthĩ twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte. Hata tukiingia katika kipindi cha 2027, kila mwanasiasa namsihi akumbuke tuna nchi ya kulinda. Tuna nchi ya kulinda amani, kulinda usalama wa wananchi wetu. Siasa isifanye tutenganishe Wakenya kwa misingi ya makabila au misingi ya dini au misingi yoyote ile ambayo inaweza kuhatarisha umoja na amani ya nchi yetu. Vaa yongela kana mĩlengo na mĩvaka ya kĩũteti ti kĩndũ kya kũany'a atongoi va Kenya kana o ene nthĩ, na atongoi nĩmaĩle ũlilikana kana ve mĩkalĩle ĩngĩ ũtee wa siasa mavinda onthe yĩla matwaĩsye maũndũ ma kĩũteti. Ukisukuma gurudumu ya siasa, na kila wakati hakuna mtu anaona mwingine kama ni kabila fulani, tunajiona kama Wakenya, tukijivunia kuwa Wakenya. Kwa hivyo mimi naomba tu sisi zote, whether you are whichever side. Jana katika mitandao nilimwona wale viongozi wa upinzani, Kalonzo Musyoka, akina Rigathi, waliweza kukutembelea kwa mama yetu, Senator Agnes Kavindu, na wakakutembelea pia wewe, Commissioner Muthama. Mimi najua jamii ya Wakamba kuna kitu mnatafuta hii Kenya, si namna hiyo? Na hiyo kitu ni lazima huyu mkarabati Johnson Muthama akuwe ndani. Na mimi naomba muungane, mshikane, mkuwe kitu kimoja, ili kama sisi tutakuja kuwasaidia katika vita na mawindo, tuwapate kama jamii ya Wakamba mumeshikana na mmekuwa kitu kimoja, si namna hiyo? Ĩngĩ ĩweta kana mbunge ya Kenya ĩna watho wa kũendeea na ũsũvĩa mwene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o mevo ma kĩmĩkalĩle na kũtũmĩa nzĩa syonthe kũsũngĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. Na sisi kama bunge tuna wajibu na tutawajibika kuhakikisha sheria tunazopitisha ni za kusaidia nchi, budget zenye tunapitisha ni kuendesha maendeleo ya nchi. Lakini nimekuja kujua siasa si chuki na uongozi si vita. Mimi leo sijakuja hapa kama UDA, sijakuja kama Wiper. ako tayari kuifanyia kazi. Kuna shida hapo kweli? Kana mwĩasya ata? Ni vizuri sana tuwapatie vijana wetu nafasi wasikufe roho. Young people today are facing so many challenges. They are depressed, their life is so hard. Maisha imewazingira kitofauti. Ni vyema sana tuangalie kama viongozi jukumu letu ni nini. Kuma Tala Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mutisya. President William Ruto nĩwaumbũla kana nthĩ ya Kenya nĩyĩyumĩtye kũsũvĩa mathayũ ma syana nini na mwaitũ. Aikũlya ene ianda kĩvathũkany'o meyumĩlye kũkwata mbau wambĩlĩlya na ũthũkũmi wa mĩtandao maũndũnĩ ma ũiiti ũndũ vaĩlĩte. Nĩwasya kana maũndũnĩ ma kũsũvĩa aka ala aito na syana nini nĩ kĩndũ mekĩĩte kĩthito kĩnene mũno nthĩnĩ wa makaũndi 26 ala mavinyĩĩkĩte mũno nĩ maũndũ ma ũiiti. Ndeto isu aneeneie kũũya Addis Ababa ũmbanonĩ wa kũmina ikw'ũ sya mwaitũ aito na syana syoo. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aneenea kũya Addis Ababa kavindanĩ kala weetha avikĩte ũmbanonĩ wa kũneenanĩsya maũndũ ma ũndũ matonya ũsiĩĩa syĩko mbingĩ sya amwaitũ kwasya mathayũ kavindanĩ kala meũtetheka. Ruto nĩwaweta ta ũmeyũmbanĩtye kwĩka ũu nĩ kenda kũĩkĩĩthya syĩko ii ila itonya ũsiĩĩwa nĩsyaolekanga ĩlembetanĩ yĩĩ. Kenya remains firmly committed to protecting the lives and future of women, children, through sustained system-wide health reform and accountable delivery. Through the new Social Health Authority, we are expanding prepaid access to maternal care. So far, we have facilitated direct coverage for 50,000 vulnerable adolescent mothers, guaranteeing antenatal, safe delivery, and postnatal services. We are onboarding a further 38,000 mothers to ensure that cost is never a reason a young mother is denied safe childbirth. Nĩwaweta silikalĩ ya Kenya ta yĩyumĩtye kũĩkĩĩthya ũu nĩweethĩwa, aikũlya ene ianda kĩvathũkany'o kũtetheesya silikalĩ kwĩanĩsya mũvango wa kwĩkĩa maũvoo aa ma ũiiti nthĩnĩ wa mĩtambo ya matukũ aa. We invite our partners to support accurate implementation and full digitization of this data within a national health intelligence platform. All these measures are anchored in Kenya's National Health Compact for 2026 to 2030, built on the principle of one plan, one budget, and one accountability framework. Nĩwasyoka ĩngĩ aĩĩa mũno mĩvango ĩla yĩendee ya kũolwa kwa ilovia ila ikwataa mbau mĩvango ya ũiiti nthĩ yonthe, aiweta ũndũ ũsu tũtonya ĩtha wĩ mũisyo mũno kwa walany'o ũsu. Recent sharp reductions in global health financing, including support to the United Nations Population Fund Supplies Partnership, threaten to reverse hard-won gains in family planning, maternal care, and birth spacing across our region. Kenya's response is to strengthen supply security through domestic capacity. We are implementing a 40% local procurement requirement to reduce exposure to external shocks. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Kavindanĩ kaa nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa wendo kana Valentine's Day, ekali ma Mavindĩnĩ Kĩsasĩ Ward Kitui Rural nĩmathokya ũtao kuma kwĩ endwa elĩ Eunice Kilonzo na Jackson Kilonzo methĩwe maitetheanĩsya mawĩanĩ kana mawĩa mĩsyĩnĩ yoo ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo. Aa elĩ nĩmaelesya kana kumana na kũsũvĩana kwingĩ na kũthũkũma matetheanĩsye, mĩsyĩ mingĩ nĩyĩkalĩte na ũũmwe, kaũ wa mĩsyĩ nĩũkooleka na kũkethĩwa na mwĩw'ano wa vakuvĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũmũnthĩ ndunia ĩtanĩa mũthenya wa wendo na ũla ũvatisĩtwe ta Valentine's Day. Ũtũmani wĩ mwanya nĩ kuma ũtũinĩ wa Mavindĩnĩ ũla wĩ kũya Kavisũnĩ, wodinĩ ya Kĩsasĩ Kitui Rural. Eunice Kilonzo na Jackson nĩmatũmĩa mũthenya ũũ kũthuthya ala me nthĩnĩ wa mĩtwaano kwonany'a wendo wa w'o kwĩsĩla meko na mũno kũkwatĩanĩa maũndũnĩ na mawĩa ma kĩ-mũsyĩ. Nĩ champion wa AWAC in Kitui County, na nĩ champion ya mũno mawĩa ala mate ndĩvi, ala metawa unpaid care and domestic work, ala monekaa matamanyĩkaa kana nĩ mawĩa mũsyĩnĩ, lakini Wasisya mũndũ emathũkũma ta mũndũ mũka, nĩ mawĩa mena vinya na maetae kũnoa, na mawĩa asu natetheew'a nĩ aa vakwa yu. Nĩnonete a very big change in maishanĩ makwa na kwongela ona wendo mũno nyũmbanĩ yakwa. Eunice, na ũla wĩthĩĩtwe e mũtetei wa wĩa wa kĩ-mũsyĩ, na ũla wĩthĩĩtwe ũithũkũma vate ndĩvi kwa Kĩsũngũ unpaid care and domestic work ungu wa ikundi ya AWAC, nĩwĩthĩĩtwe aisomethya aũme kũalyũla mesilya moo na kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na aka maũndũnĩ ma mĩtwaano na mawĩa ma kĩ-mĩsyĩ. Eunice aiweta kana aũme nĩmaĩle kũkwatĩanĩa na aka moo mawĩanĩ ma kĩ-mĩsyĩ, mate kũmekĩa kũthũkũma mawĩa asu me moka, vala mawĩa asu nĩ vamwe na kũua, kũtava kĩw'ũ, kũea syana, katĩ wa mawĩa angĩ. Aiweta kĩĩ nĩkĩetete ndaĩa, wendo na ũmwe mĩsyĩnĩ. Mwĩĩtu Mũkamba kana mũndũ mũka Mũkamba nĩwĩsĩ ve mawĩa ala make, wĩa wa kũua, wa kũea syana, wa kũthambya mwana, wa kũthesya mũsyĩ, yaani ona mawĩa monthe ma nyũmba nĩ ma mũndũ mũka. Kwoou nyie yu ĩla naeiwe neesĩ mawĩa asu onthe nĩ ma mũndũ mũka. Na ĩla twasomethiw'e nĩ AWAC na namanya kana mawĩa asu ngatetheew'a, no nĩtethekee na ũkĩthya no nĩyũkĩlya kĩ mũndũ mũka. Nendeew'a mũno ona kwĩtaa mũtumĩa wakwa oke onake asome, na ĩla wasomie ambĩĩsya ũndetheesya. Ũvande wa Jackson kwĩsĩla ikundi ĩla ũtongoesye ya Mwangaza We Care, ethĩĩtwe na kĩthuthya aũme kũalyũla woni woo na kwĩtĩkĩla kũkwatĩanĩa na iveti syoo. Aiweta kana mĩsyĩ mbingĩ ĩla ĩkũtetheanĩsya wĩa katĩ wa mũũme na mũka ĩthĩĩtwe ĩtongoesw'a nĩ wendo na ũmwe. Nasyaĩwe katika community yoo na maũndũ ma aũme na maũndũ ma aka. Na weethĩa neewa nĩsĩ ve maũndũ ma aũme na ma aka. Yu nesie kwambĩĩa kwona nĩ ĩtina ĩla naminie kũmanya kana mũndũ mũka nĩwaĩle kũtetheew'a wĩa. Sisya, mavinda ma kũsherekea ta mũthenya wa ũmũnthĩ wa Valentine. Nĩtwĩtinda vamwe na kĩveti kĩ na shughuli nyingĩ kana ingĩ kũya kũasa, nũndũ kĩĩ nasyo mũno nĩ mũthenya ũla ũtengetwe wa andũ ala mendanĩte. Na twekala twĩ vamwe, tũthũkũmie twĩ o vamwe, nũndũ nĩ mũthenya ũla witũ yu wa kwĩkala twĩ nake, ate kũya kũasa, nakwa nde kũya kũasa. Nũndũ mavinda ala angĩ nĩtwĩthĩaa tũte nake vakuvĩ. Ĩ, na tũtatetheanĩsya wĩa. Ĩla nĩ kũvũa, tĩvũa ĩmwe, kwĩma, tĩĩmaa o ĩmwe. Ĩ, kua, nĩwekĩa mbisũ iko, ĩ, nĩ sawa ĩndĩ, nũa kũkanga. Inyie nĩve malĩu, ona wĩsĩ nũaa nesa. Ũtũmani wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana wendo wa w'o ti ũla wa mĩthĩnzĩo kana ndeto kuma kanyw'anĩ, ĩndĩ wonekaa kwĩsĩla matetheanĩsyonĩ ma kĩwĩa na ngwatanĩo ya kĩla mũthenya. Ndĩlivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa nĩkwatya nĩwakwatya kana maũndũ nĩ kũtetheanĩsya. Tũisonga na mbee, mũvea wa kũlũnga mĩvea ya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ vaa nthĩ ya Kenya ya Water Resources Authority nĩmambĩĩa walany'o wĩ mwanya wa kũlũnga maũndũ ma kĩw'ũ kwĩsĩla nzĩa ya mĩtandao kana digital, kĩthitonĩ kya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma kĩw'ũ ala mekũmbĩlĩte mĩvea ĩla ĩnyaĩĩkasya kĩw'ũ vaa nthĩ ya Kenya. Ũũ waumbũlwa nĩ ovisa mũnene wa mũvea ũũ wa WRA, Mohamed Shurie, ũla waneena kĩĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla waete vamwe ene ianda kĩvathũkany'o ũla watwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Masakũ kũneenanĩsya maũndũ ma ũtũmĩi wa kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩ wa yũa na kĩw'ũ kũoleka. Daniel Mwongela ena maũvoo. Mohamed Shurie, ũla nĩ ovisaa mũnene wa mũvea wa Water Resource Authority, WRA, elesya kana wĩnzi wa ndũũĩ wa kĩtumbo nĩw'o ũendee na kũtuma isio mbingĩ siendeea na kũnya. Ndaweta kana yu silikalĩ nĩkũmosea matambyo ene nthĩ ala mekwĩtha mayĩnza ndũvũi kwa nzĩa ila itaĩlĩte na mate na mavalũa ala maĩlĩte. By law is not allowed. By law is not allowed everybody to drill a borehole. There are companies, there are gazetted areas which are mined by the water service providers, but where, if anybody wants to drill a borehole in those areas, they're supposed to get no objection from the water service provider. But where there is no sufficient water, that the company or water service provider cannot provide enough water, WRA has a right to provide, to allow somebody to drill the borehole. So, yes, there are a lot of people who are drilling illegal boreholes, but we know them and we are dealing with them. So we are advising, or we are asking all Kenyans to stop drilling boreholes without our knowledge, because there's no cost, there's no much cost that you could, you know, instead of making something against the law, it's good to clear, come and apply, we'll support you, then we will drill the borehole. Kũu kũendee na ũkũsĩ wa mũnyao mũnene vaa nthĩ ya Kenya na isio mbingĩ kũnyaa vyũ na kĩw'ũ kũoleka, nĩmekwĩtha maitũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ kwĩsya ũndũ matonya kũolanga ũtũmĩi wa kĩw'ũ na kũĩkĩĩthya kana kĩw'ũ kĩla kĩvo kwa oyu nĩkĩũtũmĩka nginya ĩvindanĩ yĩla kwakũsĩwa mbua. We are all over the country and our business is to manage this limited resource. We are not at the critical level where we are saying we don't have water in this country. What we are trying to do is let us manage this resource effectively so that, as our constitution has guaranteed fairness in the distribution of water to all our people, all our generation, now and in the future. Ration the little water available. For example, during this time, our officers in those drought areas, they are moving, trying to make sure that now they balance the little water that we have. So upstream, downstream, so everybody gets water. Even boreholes, sometimes during the drought, we don't allow them to pump water 24 hours. Even if it is your own private borehole, we normally put some caveats. The issue of budget, yes, I think, and the water pan, mega water dams. Aa no amwe ma matambya ala maendee na kwĩkĩwa nĩ silikalĩ kũĩkĩĩthya ene nthĩ isionĩ syonthe ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩwa yũa ya kĩtai na kĩw'ũ kĩendee na ũng'ala isionĩ mbingĩ nĩmethaa mate kũũmĩa mũno nũndũ wa ũkosa lĩu wa indo na lĩu wa andũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Daniel Mwongela, twose ũtũmani ũmwe ngalĩkonĩ ya 23915. Lilikana nĩũkũlĩtye woni waku kũkonia maũvoo ala ngwĩtha ngĩũnengelelya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kana ala nĩendee na ũkũnengelelya. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, ũneeni kana woni wakwa nĩ ũneeni wa President Ruto nĩ mũseo, ĩndĩ ndaneenaa ũndũ wĩ ngoonĩ nũndũ wa ũvũngũ ũla wĩthĩawa naw'o. Ũsu etawa Paul Ndunda kuma ngalĩkonĩ sya Masinga, na woni wake nĩwaũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu. Mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 9 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengea na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, o wa kwambĩlĩlya ũsu ĩngĩ matukũ 9 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 10 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 11 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 2 twĩ Kitui, Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 13 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automart Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwetambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ĩtina wa mbua kũema kua nesa na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yu aĩmi nĩmakũlw'a kũkumbatĩlya ũĩmi wa nzũkĩ ũla ũtonya kũmatethya ũkwata ngetha yĩ na ũtandĩthyo mũnene ũisianĩsya na ũĩmi wa mĩmea. Ũkũlyo ũyũ waumwa nĩ mũĩmi ũmwe wa nzũkĩ kwa ĩsyĩtwa Kyalo Mũtũa, vala aineena na vilingi wa maũvoo waelesya kana ũĩmi wa nzũkĩ ndwĩ mĩnoo na sumu wa nzũkĩ wĩthĩawa ũtonya kũtũmĩka kũiita maũwau me kĩvathũkany'o. Mwaka Mweũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kyalo Mũtũa, na ũla wĩthĩĩtwe e mũĩmi wa nzũkĩ kwa ĩlungu ya myaka mingĩ, nĩwakũlya ene nthĩ kuma Ũkamba kũkumbatĩlya ũĩmi wa nzũkĩ, aiweta kana ũĩmi ũũ tote kwenda mbua mbingĩ kana kĩtheka kĩnene. Kwa aĩmi onthe na akaaji onthe ma Ũkamba, nĩ kana twĩ kũndũ kũla kũseo vyũ kwa ũĩthya wa nzũkĩ, na kĩla Mũkamba athĩwe ĩntha ena myatũ yĩnyive 5, 10, 20, 50, 100. Nĩkĩ? Nũndũ myatũ ĩla ya kĩsasa ndĩũ need space nene. Ya kelĩ, ndĩũnidi masaa maku. Wĩa ũla ũthũkũmaa wende ona ũthũkũmaa, na ndĩũnidi mbua mbingĩ. Kyalo na ũla nĩ ovisa mũnene wa kambuni wa Savannah Honey nĩwaweta kana ũĩmi wa nzũkĩ ta wĩ na ũtandĩthyo mũnene ũisianĩsya na nĩma ingĩ kavindanĩ ku, aiweta kana nthĩ ya Kenya ta ĩna soko nzeo ya ũkĩ wa nzũkĩ. Ndwaona mũndũ ũkwĩta ũkĩ wa nzũkĩ nthĩ, nĩkwĩthwa nĩwaĩwe nĩ market. Kenya yĩ import ya 80% ya ũkĩ ũla tũtũmĩaa, na Kenya yĩ import ya 96% ya mũvũa, na 96% ya bee pollen, na 98% ya bee venom na royal jelly. Kũmaanisha market yĩvo. Mũndũ ena myatũ ĩtano, faida ũla ũkwata kuma kwa myatũ ĩtano nĩ mbee wa faida ũla mũndũ ũkwataa wa ũĩmĩte mbemba mbee wa eka 40. Na ũseo wa myatũ ĩno wamina kũmĩkĩa, yamina ũlika nzũkĩ, nũkwĩkala nayo vandũ va myaka 50. Kyalo Mũtũa nĩwaweta kana ũĩmi ũũ wa nzũkĩ ta wa vata mũno nũndũ sumu wa nzũkĩ nũtũmĩkaa kũiita mowau maingĩ ta kwalw'a nĩ malenyũ kana mũtambũko. Na vala kyumwanĩ kyũkĩte ũvanĩe kũvingũa kĩsese kya mbee vyũ ĩlembetanĩ ya Africa kya kũthoosya sumu wa nzũkĩ. Mavinda maingĩ, nĩtwĩthĩĩtwe andũ aingĩ ala mathĩnaw'a nĩ mũtambũko kana arthritis, tĩimatwaĩa nzũkĩ ikamaũma vala joint ĩla yĩna mũtambũko, na ĩtina wa kavinda kanini aivoa mũtambũko. Na yuyu twĩna technology mpya ĩla tũũtũmĩa ya kĩla matukũ kĩkwĩtwa bee venom honey. Wakatatũ ũyũ ũkĩte matukũ 18 mwei wa kelĩ, 2026, nĩtũkwĩtha tũi launch center ya mbee Africa ya kũhandle maũndũ onthe ala maũsikaa na sumu wa nzũkĩ kana bee venom. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Kũngĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a mevetangane na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila wĩtano ũla waumwa nĩ mũnini wa County Commissioner kũya Mbooni, Monica Kang'ethe, ĩvindanĩ ĩla ĩtambũkĩte kũtongoesya ĩseso ya ũnengani wa lĩu wa ũtethyo isionĩ sya Mĩangeni, Kathulumbĩ, Katangi na Thwake, ila syavikĩiwe nĩ mbua nini wodinĩ ya Kalawa. O ĩngĩ, Monica aineena na ene nthĩ nĩwamakũlya maikethĩwe me andũ ma kũkw'a ngoo na kwĩyumya thayũ, na vandũ vake kũneena ĩvinda yĩla makwatwa nĩ mathĩna. Titus Makau ena maũvoo. Ndawa sya kũmila iwetwa kwĩthwa no syumũa syĩko syonthe nthũku. Monica nĩwamenda ene nthĩ mevetangane nasyo, na vala waumya ũkany'o mũvyũ kwa mũndũ w'onthe ũla ũthooasya ndawa sya kũmila aeke. Lakini jambo moja ambayo nimeambiwa, watu wanavuta bangi sana. Bangi imeharibu mpaka wamama wanavuta bangi. Wamama wanavuta nini? Wamama wanakula muguka. Sasa mama akikula muguka, dunia imeisha. Tafadhali tuachane na hizo mambo. Tuachane na mambo ya muguka, tuachane na mambo ya bangi. Na yule anauza bangi hapa, ajue mama ameingia. Na mama atapigana na we. Tunaelewana? Wewe kama unauza bangi kwa watoto wetu, uachane nayo kabisa. Kama unatengeneza pombe, uachane na hiyo muguka, tuachane nayo kabisa kabisa. Nĩ ĩsesonĩ yĩĩ, vala Monica waumya ũkany'o kwĩ aũme mevetangane na twĩlĩtu twa sukulu, aiweta ta mekũtwananga. Watu, watoto wetu wanadhulumiwa, wasichana. Ile tunaita defilement ni nyingi sana hapa. Na nikaambia wanaume, muachane na wasichana. Si wamama ni wengi? Tuachane na wasichana wa shule. Kwa sababu wamedefile. They are doing a lot of damage to our young girls. Sawa sawa? O ĩngĩ Monica nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ene nthĩ maikethĩwe me andũ ma kũkw'a ngoo yĩla methĩwa na thĩna, na vala vandũ va ũu kwĩneenea, aiweta syĩko sya andũ kwĩyumya thayũ ta syĩkinyĩte wodinĩ ĩĩ, na vala ĩngĩ wamakũlya mamine kaũ mĩsyĩnĩ. Ingine, nikaambiwa watu wanajiua sana hapa. Ni kweli? Kwa nini tunataka kwenda kwa Mungu mapema hivyo? Hakuna. Tusiwe watu wa kupoteza matumaini. Sawa sawa? Lakini ukiwa na shida, uongee na rafiki yako. Sana sana wanaume. Wanaume, sijui kama ni hawa wanawasukuma sana wamama mpaka wanajiua. Tafadhali tusiwapee stress. Sawa sawa? Na nimesikia hapa kuna GBV. Ile tunaita gender based violence. Wamama wanataka kuchapa nani? Lakini nimeambiwa kuna wale wanachapa wengine. Wazee wanachapa nani? Na pia wamama wanataka kuchapa nani? Hiyo iishe. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Thwake kĩla kĩ wodinĩ ya Kalawa, Mbooni, ũmĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kanisa wa PCEA ũvongenĩ wa Mwingĩ nĩwatwaĩĩsya walan'yo wa kũnenga eĩtu ma ũkũũ wa kuma myaka 10 na kwambata na ala mekalaa kĩsakinĩ kya Mavoko mũsyĩnĩ wa Mwingĩ tũtaũlo twa mwei ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo kwoo mũthenyanĩ wa kũtanĩa wendo nthĩ yonthe. Aineena ĩtina wa walan'yo, Reverend wa kanisa ũsu Florence Nkoroi nĩwasya kana kĩĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa syana mbingĩ syĩthĩĩtwe iinyamaa mũno ĩvindanĩ ya mwai na kũvikĩĩa kũlea kũthi masukulu kumana na kwĩthĩwa asyai aingĩ kĩsionĩ kĩĩ mate na ũkwati wa kũmaũĩa tũtaũlo tũu. Reverend nĩwasya kana ta kanisa nĩmeũkwatĩanĩa vamwe kũkwata mbau syana ii sya eĩtu. Osea Kĩmanzi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena ĩtina wa walan'yo ũũ wa kũnenga syana sya eĩtu tũtaũlo twa mwai, Reverend Florence Nkoroi eweta syana mbingĩ sya eĩtu sya ũkũũ mũnini nĩsyĩthĩĩtwe syĩnyamaa mũno kavindanĩ ka mwai, na nĩ kĩtuminĩ kĩu kanisa ũũ wa PCEA woonie ũseo wa kũtethya syana ii sya eĩtu kuma kĩsakinĩ kya Mavoko mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ayongela na kwasya kana asyai aingĩ kĩsionĩ kĩĩ mai na ũkwati kũũĩa syana ii tũtaũlo tũũ. Na leo tulikuwa na program ya wasichana. Wasichana wale walikuwa from 10 years and above, na hao wasichana tulikuwa na wao ndio tuweze, kitu ya kwanza, lengo letu lilikuwa ni kuwapea masomo ya kiusichana, ni kuwa support by giving them a sanitary towel. Na kuwapea sanitary towel ni ile yenye tulionelea ni vizuri, sababu wasichana wanapata their menstrual flow wakiwa very young, na wengine wao hawana hiyo, wazazi wao hawana huo uwezo wa kuwapea, wa kuwanunulia sanitary towel. Ũtee na kũnenga syana ii tũtaũlo twa mwai, nĩsyatethekaa na masomo ma kũitetheesya mwĩananĩ wasyo, o ũndũ ũmwe na mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo kwa syana ii. Na tukaona sisi hatutawapea pad peke yake, pia tunataka kuwapea elimu. Kama leo, hiki kikundi mnaona nyuma yangu, wamekuwa hapa, all of them are qualified. Hapa niko na madaktari, I have nurses, I have teachers, I have counselors. Kwa hivyo hiki kikundi kikaungana. Na vile kiliungana, kika come up na topics, na hizo topics wakaweza kufundisha hao watoto. Kavindanĩ kau, Reverend Florence aikũlya asyai kwĩthĩwa vakuvĩ na syana, na mũno sya eĩtu, kũmanya kavinda kala syekũmbĩlwa nĩ mathĩna kĩvathũkany'o. Kuna watoto ambao tumekuja kugundua ya kwamba wakati ambapo wanapata periods, hawataki kuambia wazazi. Na ile kitu ningependa kuwahimiza wazazi ni waweke uhusiano wa karibu sana na watoto wao. Wakuwe wanawaongelesha, yaani wawafanye kuwa marafiki wa dhati. Na wakifanya hawa wasichana kuwa marafiki wa dhati, hakuna kitu ambacho hawatawaeleza. Hata mambo ya drugs and substance abuse, watakuwa wanakuja kuwaeleza. Kwa hivyo mimi ningependa kuuliza wazazi wa Mwingi, waweke hiyo urafiki na watoto wao, na kukue ya kwamba hakuna mpaka, there is nobody who can break that bond of relationship kupita mzazi na mtoto. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kanisanĩ wa PCEA mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kya ODM kĩivikĩĩa ũtũngwa ĩtina nĩ ũneeni wa ngalĩko ya ũlei wa kũweta kana nĩmakasĩte maũndũ kwa kwenda kũtwaĩĩsya ũneenany'a na silikalĩ ya President William Ruto kũkonĩa kwĩyũmbanĩsya ũsakũani ũkĩte wa 2027 wa kũseũvya silikalĩ. Oburu aineenea Diani, kauntinĩ ya Kwale, nĩwaweta kana no mũvaka ta ODM mevange kwĩ tene nĩ kana ũsakũaninĩ ũkĩte makethĩwa matonya kũseũvya silikalĩ kana kwĩthĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ, vala yu waweta kana mayĩtĩkĩla kwĩthĩwa ngalĩkonĩ ya ũlei ĩngĩ nela mekalĩte kwa kĩlungu kĩasa. Angelina Musee na maũvoo. Asante DJ, asante DJ. Asante. Aineenea kauntinĩ ya Kwale, mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwaelesya kana nĩmethĩĩtwe ngalĩko ya ũlei kwa myaka mbingĩ, na yu ũsakũaninĩ ũkĩte mayĩtĩkĩla ĩngĩ kwĩthĩwa nza wa silikalĩ. What we want is power. We want share power. We have been in the cold for too long. The ODM fraternity. The ODM fraternity, sisi tunajua upinzani kushinda hawa wote, tumekuwa huko miaka hizi zote. Kuanzia kwa baba yangu Jaramogi Oginga Odinga. Nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa imwe sya ndongoi na ila syĩthĩĩtwe iweta kana nĩmakasĩte maũndũ kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aiweta kana ũsakũaninĩ mũvĩtu mayaavikĩĩa kũsakũwa, na kana malikie nthĩnĩ wa silikalĩ kwĩsĩla mwango wa ĩtina, mwanya ũla ũkũweta kana mayĩvikĩĩa kũũlekya, na nĩmakũvikĩĩa kũtwaĩsya ũneenany'a kwĩtĩkĩlana na kyama kya UDA. Sisi tuko kama chama, we want to strengthen our chama, we want our chama to be strong so that as we go towards 2027 elections, we can negotiate with confidence, with strength, and with all the necessary tools as given to us by our organs of the party. Yu ndongoi kyamanĩ kya ODM nĩsyathingĩlĩĩla kana nĩ mũvaka ũsakũaninĩ ũkĩte maseũvye silikalĩ kana methĩwe nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkũvikĩĩa kũtongoesya, ĩndĩ mayĩtĩkĩla ĩngĩ kwĩthĩwa ngalĩko ĩla ya ũlei. Enda, lakini wewe uko umevaa namba 11, na ukisema usema, na wakisema wao kwamba wewe ni mzee, si mzee, wewe ni youth leader bwana. Wewe ni kijana bwana, na leo tutawaambia maneno yao wasikie, sio waseme maneno yao kinyefunyefu kule. Sisi tumesema tu intention to start negotiating with UDA. Hatujasema tumeanza kunegotiate with UDA. Na wengine wameanza kuharahara kusema, "You are in a hurry, you are in a hurry." A hurry to do what? Hata kusema intention ni to be in a hurry. Na uchaguzi is next year. Uchaguzi is next year, 2027. Na si hii ni 2026. Tukianza kujitayarisha kama chama, hiyo ni kukuwa na nyepesi pesi pesi ile hao wanasema. Is that to hurry up? There is no question of hurrying up. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Nĩ kalivũ mũtongoi.